Таатта удьуор балыксыта Николай Слепцов көҕүлээһининэн Тааттатааҕы лицейи кытта кыттыгас тириилэринэн улууска төрдүс сылын балыктааһын төрүт ньымаларыгар уолаттарга күрэх ыытыллар. Манна дьыл үс кэмигэр муус аннынан илимнээһин, тыыннан эрдэн киирэн илими үтүү уонна сааскы куйуур тэриллэр. Күрэх аайы бастыҥнары быһаараллар итини үс түһүмэх түмүгүнэн кыайыылаахха көһөрүллэ сылдьар кубогы туттараллар. Быйылгы куйуур кубок кимиэхэ тиксэрин быһаарда. Хас эмэ күн инниттэн маннык өлүгүн балыгы баһан ылар баҕанан кынаттанан кэлэр хамаандалар сыл аайы кыттар көхтөөх оскуолалар. Онон уолаттар үксүлэрэ күрэх тыыныгар буспут-хаппыт дьон. Анньыынан туттуу, мууһу кытта өрөлөһүү, куйууру эргитии, балыгы өрө баһан таһаарыы ураты туругун бэйэлэринэн билбит дьон. Внимание, марш! Күн устата айылҕалыын бииргэлэһэр күрэх уолаттар буурунан мууһу дьөлө үүттүүр салайааччы ойбон алларар күрэҕиттэн саҕаланна. Өбүгэлэрбит дьоно манныгына бултаан-алтаана тыыннаах хааллахтара дии. Ол иһин. Э, потом оҕолор туохтара хылайы эбилэн иһэрэ чуолкай ба. Уол оҕо бэйэтэ тутан-хабан көрдөҕүнэ Отуйан умнубат диэммин туохтаахпын. Онон лучше бэйэлэрэ көрбүттэрэ кинигэттэн үөрэтэрдээҕэр бэйэлэрэ тутан хабан көрбүттэрэ быдан ордук тиийимтиэ буолар бу. Николай Слепцов уонна Сергей Дорофеев кыһамньыларынан бу күрэх сааскы кэтэһиилээх тэрээһиҥҥэ кубулуйда. Саха бултуур уонна балыктыыр үөрүйэҕин тургутар ыйытыыларга хоруй кэнниттэн күүтүүлээх куйуур кэмэ тосхойор. Эбэ көмүс хатырыктааҕынан маанылаан бултуйбут дьону өрө көтүтэр түһүмэҕэ күлүм-чаҕыл түгэннэри күө-дьаа буолар сэргэх кэми бэлэхтээтэ. Икки улахан собо үйдэ, икки средний голоса нормальный, уонна кыракийда баллар. Эһэли нар кустуурач. Уонна балыктыын оттуу мырач. Николай Слепцов куйууруга отучча ойбон алларыллан күөлүгэ салгын киллэрии кэмигэр оҥоһуллубутун этэр. Итиэннэ эбэ балыгын бу куйуурга хаһаанан манна муҥханы тэрийбэтэҕэ таайан чахчыта хас биирдии хамаанда күөх боллох тойонтон лөскөччү хатаҕаланан илии тутуурдаах, өттүк харалаах буолла. Үс чаастаах куйуур түмүгүнэн Чөркөөх хамаандата 69 киилэ собону балыктаата, куйуурдаата уонна эмиэ кинилэр саамай бөдөҥ собону 235 граммнаах собонон бултуйдулар. Оттон куйуур күрэҕин кыайыылааҕынан уонна кубогы сыл устата илдьэ сылдьар кыаҕы ылбыт хамаанданан барытыгар бастыҥ туора күөллэр буоллулар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.